Ini di sini kawan-kawan bisa lihat, di sini lagi kebanjiran nih. Nah, kawan-kawan bisa lihat kiri kanan ini rumah-rumah tua, kawan-kawan. Yang cuman ya rumah baru, rumah-rumah baru juga banyak di sini. Ini banyak yang mandi. Ayo. Ini banyak adik-adik yang mandian leh. Hei, mantap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore Minggu buat kawan-kawan semuanya ya. Hari ini hari Minggu tanggal 4 April. 4 April tahun 2021 sekitar jam 15 waktu Indonesia bagian tengah. Ini admin posisinya ada di kota Banjarmasin, kawan-kawannya. Kalau di situ Jalan Sulawesi tembusnya ke Pasar Lama atau ke bekas kantor gubernur yang lama ya, kawan-kawan ya. Nah, ini jembatan dan ini Jalan Antasan Kecil Barat tembusnya ke Kampung Arab. Nah, di sini ada bangunan baru, kawan-kawan ya, taman, dibikin taman. Nah, ini setahu admin baru-baru saja selesainya. Jadi yang mau bersantai bisa tuh, tepatnya di samping jembatan di dekat Jalan Antasan Kecil Barat atau pertigaan Kampung Arab. Jadi rencananya admin mau ke sana, ke wilayah Sungai Jingah, kawan-kawannya, atau di Jalan Masjid Jami. Nah, di situ ada Masjid Jami. Jadi buat kawan-kawan mau melihat suasana di sana, simak saja videonya sampai habis. Jadi ini sore Minggu, cuacanya enak lah untuk jalan-jalan. Jadi buat kawan-kawan mau melihat suasana, mengukur jalannya admin, simak saja videonya ya. Dan ini jembatan, admin nggak tahu jembatan apa ini. Jembatan Sulawesi 2. Jadi ini di Jalan Sulawesi, jadi nama jembatannya Jembatan Sulawesi. Nah, kawan-kawan, di depan ini sudah diratakan, kawan-kawan ya. Dulunya di lurus kita ini masih ada bangunan ruko, namun ini sudah dihancurkan. Nah, ini sudah dihancurkan, kawan-kawan ya, bangunannya. Jadi ini ada satu jembatan tinggi dan jembatan yang lama di samping kirinya sana. Ini ada air pasang, kawan-kawan ya, berair nih, airnya air rub. Cil, banjir, Cil. Ini banyak yang berjualan kembang ya, kembang untuk berziarah. Nah, kawan-kawan, depan kita ini persimpangan ya, untuk ke makam almarhum Guru Juhdi. Ini Masjid Jami, kawan-kawan ya. Jadi yang ziarah ke makam Guru Juhdi bisa masuk ke bagian samping kanan. Ini Masjid Jami Kota Banjarmasin di samping kiri kita. Jadi area komplek makam almarhum Guru Juhdi, Abah Guru Juhdi di dalam sana ya, di belakang Masjid Jami ini. Ini setahu admin Jalan Masjid Jami. Nah, di samping depan kita ini ada pertigaan jalan lagi, kawan-kawan ya. Nanti admin coba masuk sebentar sebelum kita lurus. Di dalam sini area komplek makam ya, makam pahlawan nasional. Mungkin kawan-kawan tahu tuh di uang 2.000 rupiah, yaitu Pangeran Antasari. Dan di sini juga ada makam pahlawan Ampera ya, Hasanuddin Majdi, yang namanya itu sama dengan masjid yang ada di Bundaran Kayu Tangi sana. Nah, di kiri kanan kita ini area makam, kawan-kawan ya. Nah, kawan-kawan bisa lihat itu makam pahlawan nasional Pangeran Antasari. Jadi di situ ada beberapa makam yang dipagar. Cuman di samping kiri kanannya ini sangat banyak ya, ratusan ya. Bahkan kayaknya ribuan makam ya, kawan-kawan ya. Kita lanjut ke arah sana. Jadi kita posisinya ini masih di Jalan Masjid Jami, kawan-kawan ya. Admin coba masuk ke sana, sampai mananya nanti kawan-kawan bisa lihat saja. Jadi beginilah suasana sore hari di wilayah Kota Banjarmasin ya, per 4 April tahun 2021 sekitar jam 15 Waktu Indonesia bagian tengah. Nah, ini pertigaan jalan, kawan-kawan ya. Kalau belok kiri itu arah ke Sultan Adam. Ini kita sudah memasuki Jalan Sungai Jingah. Mungkin kawan-kawan di sini ada nih yang orang Sungai Jingah, bisa di komentar di bawah. Namun admin tidak masuk ke gang, ini admin di jalan utamanya saja. Di kiri kanan kita ini tentu banyak gang ya, rumah masyarakat lebih banyak lagi di bagian dalam. Ini di sini banyak rumah-rumah tua, kawan-kawan ya, rumah-rumah Banjar. Nah, depan kita itu Sungai Martapura tuh. Nah, di sini lagi kebanjiran ya, air laut pasang. Ini di sini kawan-kawan bisa lihat, di sini lagi kebanjiran nih. Nah, kawan-kawan bisa lihat kiri kanan ini rumah-rumah tua, kawan-kawan, yang cuman ya rumah baru, rumah-rumah baru juga banyak di sini. Ini banyak yang mandi. Ayo. Ini banyak adik-adik yang mandian leh. Hei, mantap. Mantap. Dilariki mamanya. Jadi kawan-kawan ini bisa melihat banyak adik-adik yang mandi ya. Di sini banjir ya, kawan-kawan ya. Ini rumah masyarakat juga ada yang sudah kemasukan air ya, air rop ya. Namun biasanya malam ya, ini agak cepat air ropnya naik. Ini sudah jam 14 sudah mulai naik. Ini sudah jam 15, kawan-kawan ya. Sudah mulai naik, ditambah air dari hulu sana banjir. Di wilayah seberang sana lebih dalam lagi, kawan-kawan ya, perumahan masyarakat. Nah, di sini banyak rumah Banjar, kawan-kawan ya. Admin kurang tahu nama-nama rumah Banjarnya di sini. Tentu rumah Banjar itu banyak ya, macam-macamnya, ada puluhan, ada 11 setahu admin. Ini masih kebanjiran ya, kawan-kawan ya, masih di Jalan Sungai Jingah. Ini banjir rop ya, air laut pasang, ditambah debit air dari hulu itu sangat ini ya, tinggi. Soalnya di daerah Martapura itu banyak pemukiman masyarakat per hari ini yang kebanjiran ya, per 4 April, Maret ya. Kebanjiran kita lah. Nah, di sini kita memasuki Kampung Banjar ya, Sungai Jingah. Tuh, aku umpat mandi. Sungai Jingah, Kota Banjarmasin. Oke, jadi buat kawan-kawan, kita lanjut ke depan ya. Tadi admin memasukkan HP ke dalam ini ya, tas, takutnya nyebur. Nah, kawan-kawan bisa lihat di kiri kanan kita ini, sebagian sudah ada yang direnovasi, sebagian banyak rumah tua ya, rumah Banjar. Tadi admin masukkan handphone ke dalam plastik, soalnya bisa kebanjiran, basah maksudnya. Nah, jadi kawan-kawan mau lihat suasana atau perumahan rumah-rumah Banjar, bisa tuh kawan-kawan ke area sini, ke area Sungai Jingah sini. Namun per hari ini lagi kebanjiran ya. Ini ada rumah makan soto Yana Yani. Jadi beginilah suasana kalau terjadi banjirop ya di Kota Banjarmasin yang lumayan dalam. Pemukiman masyarakat di sini yang mana rumahnya rendah itu tergenang air. Ini lumayan dalam kawan-kawan ya. Admin coba sesampainya saja masuk ke dalam ya kan. Soalnya di dalam sana biasanya jalannya menyempit kawan-kawan ya. Jalan ini kayak jalan beton. Banjir. Ini ada-ada rame mandi nih. Kenapa kada buka jua? Nah, di sini kawan-kawan bisa lihat, ini Kampung Sasirangan Sungai Jingah. Nanti admin kayaknya sampai depan situ saja yang jalannya lumayan besar ya. Ini kayaknya sudah mulai, nggak tahu masih naik atau surut ya. Nah, di sini kawan-kawan bisa lihat ini persis kita di samping Sungai Martapura, yaitu area Sungai Bilu ya. Nah, jadi di situ tembusnya kawan-kawan, tembusnya ke jalan ini ya, Sultan Adam, ke Museum Pusaka atau museum, ya, Museum Pusaka kawan-kawan ya di situ. Cuman jalannya kecil, tidak besar seperti di kita lewati sekarang. Mungkin buat kawan-kawan ini saja admin sekilas memperlihatkan suasana di area Sungai Jingah tadi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.